siguiente video fue captado por un hombre que se dedica a investigar sitios abandonados y embrujados. Este hombre se adentró en un sitio abandonado que antes era un hospital psiquiátrico, pero ahora está completamente vacío. Así que nuestro protagonista acudió a investigarlo, y esto fue lo que captó adentro de este lugar. ¿Lograste ver esto que se manifiesta frente a nuestro protagonista? Si no es así, mira de nuevo esto tan aterrador. ¿Qué carajos es esto? Una silueta de una persona parada frente a nuestro protagonista, y de pronto, esta desaparece por completo. ¿Acaso esto es un fantasma? ¿O qué crees que sea esto? Un grupo de chicos estaban jugando en la noche en las calles afuera de su casa, cuando de pronto frente a sus ojos aparece esto. ¿Qué es esta figura blanca que aparece frente a nuestros protagonistas, causando que salgan corriendo de este sitio, cagados del miedo? ¿Acaso esto es un fantasma? Luan Méndez y su equipo se adentraron a un hospital abandonado de Brasil. Nuestros protagonistas acudieron al sitio para averiguar si este sitio está embrujado. De pronto, al explorar e investigar este sitio, se encuentran con esto. Só acompanha no olhar, tá? Que isso? Meu Deus, olha aqui! Olha aqui! Vem cá, vem! Vem cá, vem! Oi, tio! Que isso? Oi! Meu Deus, olha aqui! Vem cá, vem! Ui! Ué, tio! Que é isso aqui? Tá em volta, tá em volta! Por que tá em volta assim? Não toca! Olha aqui, tio! Olha aqui, tio! Oxi! O que parece que fizeram no... Sei lá, alguma coisa... Isso aqui é bandeira, tio! Quem faz isso aqui? Olha o tanto de cadeira, ou tá vindo um monte de gente sentar aqui, irmão! Onde é que colocaram a cadeira? Mano, tem alguma coisa esquisita aqui, velho. Papel na parede, mas não é não. Opa! Tem alguém aqui? Tem alguém aqui? Olha só, como é que é? Tem umas roupas. ¿Pero qué carajos es esto que encontraron en este hospital abandonado? ¿Qué es esto?
¿Y qué estaba haciendo este hombre en este hospital abandonado? De inmediato, al ver esto, Luan Méndez y su equipo salieron corriendo para dar aviso a las autoridades de esto que encontraron en este sitio. Sin duda, es algo muy peligroso y un ejemplo más de los riesgos que se corren al realizar este tipo de actividades. Chamos y su equipo están en búsqueda de una bruja que supuestamente habita una casa abandonada en Brasil. Nuestros protagonistas acudieron a este sitio y lo exploraron por completo. De pronto, se topan con esto. Deixa eu ver. Acho que tem documentos ali, cara. Tenho medo de subir aqui. Não, vamos deixar para outro dia. Tem uma pasta aqui com arquivos. Pera aí, tem alguma coisa andando aqui em cima. Estranho, cara. Todo momento tá bem forte. Verdade. Tá me dando aquela minha dor no meu estômago, tá ligado? Sério? Quando é alguma coisa ruim, começa a me dar aquela dor no meu estômago, tá ligado? Ô, sério, eu tô bem, cara. Eu tô bem, cara. Depois que eu subi aquele solto ali, começou a sentir uma... Vocês querem que eu vá ver o tal do documento? Que... Não, cara. Acho que é melhor nós ir embora por hoje, Jefinho. Mas o chão está muito grande. Acho que é melhor nós ir por fora. Ele ficou ruim assim, cara, dá uma rir pra gente, velho. Ó, que isso? É uma forra aqui. Olha, foi o Jefinho aqui, cara. Peraí. Silêncio. O quê? Eu ouvi alguma coisa ali, velho. Ah, eu acho que é morcego lá, ó. Morcego que passou lá. Cara do céu. Que isso? Ah, meu Deus, cara. Cara, que é isso, cara? Que é isso, mano? Cara do céu, velho. Vocês viram também ou não? Sim, ele tava no maluco, velho. Tava ali, velho. A gente tava ali agora, velho. Que cagaço, velho. Cara, ele tava ali com a gente, velho. Al momento que nuestros protagonistas estaban saliendo de este sitio, realizaron un último enfoque al sitio. De pronto, esto se aparece por unos segundos en la cámara. ¿Qué es esto? Después de no haber encontrado absolutamente nada y recorrer este sitio durante horas, se topan con esto. ¿Qué es? ¿Acaso esto es la bruja que supuestamente habita en este sitio? Ah, meu Deus, cara! Que é isso, cara? Vocês viram também ou não? Sim, ele tava maluco, velho. Tava ali, velho. A gente tava ali agora, velho. Que cagaço, velho. Cara, ele tava ali com a gente, velho. Tá explicado onde era. Un explorador urbano de Tailandia estaba en búsqueda de una bruja sumamente aterradora y peligrosa que habita en un bosque de Tailandia. Se dice que esta bruja se alimenta de humanos, así que nuestro protagonista valientemente acude al sitio y esto es lo que encuentra en el lugar. Ada orang di sana. Enggak.
Saya mau tanya, bisa ngerti bahasa saya? Ini jelasin mukanya nih, mumpung dia lari, bisa lari nih. Kelihatan mukanya. Nuestro protagonista valientemente logra captar lo más cerca posible a esta bruja tan aterradora y peligrosa, pero esta se da cuenta de su presencia. De inmediato nuestro protagonista sale corriendo lo más rápido que puede de este sitio. Sin duda, nos deja muy claro que esta bruja realmente existe y es muy peligrosa, ya que se estaba comiendo algo que es una parte humana y no te puedo decir por políticas de la plataforma. Algo muy perturbador que nuestro protagonista captó en este sitio. Espero que hayas logrado llegar hasta aquí sin asustarte. Me encantaría leerte si lo lograste en la caja de los comentarios. Recuerda, yo soy el Gap y espero logres dormir esta noche. Dulces sueños.